Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos hasoru malu ho Xefe Estadu hodi ko'alia kona-ba harii Tribunál Rekursu ne'ebé sei realiza iha tempu badak. Deolindo informa ba Prezidente Repúblika kona-ba prosesu téknika ne'e la'o oinsá, no mós kona-ba lei governu, no halo diskusaun iha Parlamentu molok aprova. Nia rekoñese prosesu atu harii Tribunál Rekursu presiza halo preparasaun ho di'ak, liuliu tenke iha rekursu ne'ebé sufisiente no kualifikadu wainhira edifísiu Tribunál Rekursu ne'e harii. Prezidente Repúblika bele iha informasaun ne'ebé ke di'ak para atu kria Supremu Tribunál Justisa, Tribunál Rekursu ne'e hanusá. Tanba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika sei foti desizaun iha tempu badak laran kona-ba komisaun ne'ebé ke lei ne'e prevee. Entaun, tanba ne'e maka ha'u mai esplika ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika mais ou menus em termos tékniku ne'e, ita atu la'o hanusá. Ita ko'alia kona-ba lei, ha'u dehan lei ne'e, ita bele governu, parlamentu, iha diskusaun ne'e bele aprova lei ona, ne'e problema. Infraestrutura, ita ko'alia atu harii Tribunál Rekursu, atu harii Supremu Tribunál, harii tau osan ita harii ona. I ita ko'alia kona-ba rekursus umanus, ne'e maka ha'u fó hanoin ba Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, mais ou menus ita presiza prepara ho di'ak para buat ne'e bele iha rekursu ne'ebé sufisiente i kualifikadu bainhira ita kria Tribunál Rekursu, Supremu Tribunál. Tanba ne'e maka ha'u hato'o ba Sua Exelénsia katak ita iha númeru ne'e, juís ne'ebé ke limitadu, i ne'ebé ke presiza haree didi'ak para atu ita komesa karik ho timing ne'ebé ke natoon para juís, númeru juís mak iha ne'e, atu aumenta tan ho númeru juís sira ne'ebé ke agora la'o daudaun iha sentru formasaun ne'e, ne'ebé ke pelumenus husi 22 juís mak iha sentru ne'e. De 2024 agora sira komesa ba estájiu ona. I depois inísiu 2025 sira komesa ona sira-nia servisu nu'udar juís estajiáriu ona. Entaun, ita pelumenus ita bele fó tomada pose, entaun ita iha kondisaun, o númeru juís ne'ebé sufisiente para atu bele, bainhira juís balu ba Supremu, juís balu ba Tribunál Rekursu, juís ne'ebé ke iha kraik ne'e, ho númeru ne'ebé ke natoon nafatin para atu bele iha estabilidade em termos de atendimentu ba prosesu husi kraik to'o leten. Ida-ne'e mak. Aleinde ne'e, iha enkontru ne'e Prezidente Tribunál Rekursu ne'e mós rekoñese katak númeru juís ne'ebé iha limitadu tebes, no presiza aumenta tan juís ne'ebé agora iha Sentru Formasaun Judisiáriu. Reportajen Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.